Banuang 2016, anyang dineklara ne ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ing 2017 bilang banua ning parokya, bukluran da reng komunidad, o Year of the Parish as Communion of Communities. Ngana ning sulat pastoral, king pamagmasusi king banuang 2017, arapan tamu ing amun a malalam pamigunam. Aliwa mu king istruktura ning arkidiosesis ampong parokya. Nune, ing kalidad ning bie kasalpantayanan king parokya. Bie pamisasanmetung, pamakipag-ugnayan a araranasan da reng miyembru. Dinan malalam pansin ing pamitalakad king parokya bilang tune komunidad ning kasalpantayanan a babad king bie da reng parokyano. Apat lang bage ing kayausan ning pisamban anyang 2017. Mumuna ing Live Communion, Share Communion. Keti Pilipinas, ing kasalukuyan tagimpa ning pisamban, mipapasyag ya keng metung a kimutan, ing pamipalaganap king Basic Ecclesial Communities o BEC o mangalating komunidad Kristiyano. Mumusbung la king laylayan deting BECs at pagkapilitan deng iyugne ing bie kasalpantayanan keng aldo-aldo dang pamibie-bie. Ing regular katekesis, babie yang giya at sikanan. Ing kakaluluan ampong kasalpantayanan nang magpasikan kareng miyembru king kametungan. Pamagobra para keng katarungan ampong masiglang pamagdiwang king bie kapamilatan ning liturhiya. Kadua, ing Celebrate Communion, Listen to the Mother. Peganaka da naman reng obispos na ing banuang 2017, pagmasusyan ya naman ing dinalan a banuang anibersaryo ning aparisyon king Indung Maria karetang atlung anak king Fatima. A nung nukarin, inaus na katamung Maria bilang anak na, mibalik kang Jesus kapamilatan ding atlung landas ning panalangin, aldo-aldo komunyon, ampon kapaglarinan. Katlu, ing The Relevance of Parishes, The Call of Fatima. Agpang keng PCP 2, king parokya dapat misentru ing kasalukuyang pigagap king pamagbayu ning pisamban. Nung alang pamagbayu king parokya, ali da akit ding pamilya ampo deng BECs o mangalating komunidad ing masikan a suporta at lakwas dang panamdaman ing makabukud la deti. Katataulian, ing New Wellsprings of Prayer and Mercy. Nasasabing ing pamagbayu da ring parokya at komunidad, malyari ya mu king personal at misasanmetung a pamanalangin. Mibayu la naman ring parokya at komunidad kapamilatan na ning pamaglarin kareng kasalanan, madalas pamagkumpisal ampong dapat a mapamakalulung lugud. King kapamilatan na naman ning pamibie-bie keng Eukaristia, natatanggapan aldo-aldo, lalung mipasiknangan ing pamagbayu kekatamu. Ing Eukaristia, yapin ing kakaluluan nang Jesus na bubuklat kareng pusu ring mabandi. Yapin ing pibandian a pamagsakripisyu keng pibale-bale, pamilya, ampong kayatinan para iangat la reng kalulu keng kakaluluan da. Layun da rening apat a kayausan na nung ing bansa kailangan yang kumayap, ing pangakayap magumpisa kareng parokya. Nung ing bansa kailangan neng dakurakan ing puwersa ning karokan, iti magumpisa ya kareng parokya. At nung ing bansa kailangan neng pasiknangan ing presensya na ning Dios king komunidad, ing pamagpasikan kareng parokya yang metung a mabisang paralan.